Şorî berî, hîn nêva, va ke pîyê to xandox gureto, vato şorî bicêrî şorî. Eke hînî va mi kî kêf kerd. Ma va eke hînî vato ez kî şon Almanca. Ma xo ra hawa îzne da, destûr do ma, êndî artık çi bone yanî. Nika ez van biyarê saete 1 perojê, waxtê vêr de çênî peroj nêremêne, ayîp bi şîye şîyêne, qaranlix de şîyêne. Nika ez van biyarê kincanê mi torbe kerê. Veyvanê kincanê mi çînenê we, mi kerdî kincê xo kerdî torbe, dolmuşe ama binê de, mi kincê xo kerdî torbe, torbe eşto nê hermê xo ser. Cîranênî virnîya ma pers kenê, vanê bira şima nayê benê kotî? Vanê, ez kî van ma pîyê mi ez da ez şon. Nê veyvê ma o waxt nîyame to vîr ke yanî, eke çêneke waşt de dê ev na qeyde nêbenê. Îşte ma cahil bîm, kes aqil nêdêne ma, ma em çê de nêbîyê, veyvîk cahil bî, kes veng nêkerd, nêva ti şona şuye şo, ayîb o, perojî şan remeno. Ti kaya dinya de camêrdê ke ame to benê îne de kî. Ha. Yanî suc guna zêdêrî dîna ez vacîne. Ma îne kî nêvat mesela adamın kişiliği Amerîka esta. Na cahil a vacîme, gere bivatêne, na hona doman a ya kî îşte hona nêzana kamil nîya. Ê kamil da tu vana yanî serê xo bî yanî. Nîyo ê kamil. Ma cahilî me nêza heqa dîne bivatî mesela ma şoyîm binê de yahut da ti bê pê de ma îja ra to beme. Kewtê virnîya mi, mi torbe eşto hermê xo, nêvane ke ayîb o. Peroj kes nêşîyêne, mi torbe eşto hermê xo ser, dolmuşê binê de de ca verda. Cîranênî virnîya ma cênî ti şona kotî, ma pîyê mi ez do ez şon mêrde. Ma hênî perîşanîye vejîyame amayîme, vinde ez derdê xo to ra vajî Mistefa. Ma to qe ke nêbivatêne şo mi rê çente bîya, ez hên to de çimê xo ci kir bêrîne. Ez hîn torbê xo mi hîn gureto dolmuşe arda binê de, zama çin o, apê to çin o. Yolcî dingê tata de beklê kenê. Vato na dolmuşe kotî ya? Apê to tata ra ebe araba amo durax, vato nê yolcî qey îta beklê kenê? Vato dolmuşe şîya dewa cora çêneke bena. Nê kî vato herhal ke mi rê benê. Yanî nesîbê apê mi bîyo ra. Na mesela yanî bîye. Nika wexto ke şî waştene, vistewrê mi, Ap Mamudî, nêdê, çêna xo nêdê. Wexto ke nêdê, ez kî şîya mi peyayê xo dî, va ke wexto ke mêrik çêna xo nêdano, anday zorlamiş mekerê. Nêdano, nêdano, îşo zor nîyo. Ondan sonra mi ca verde eşya tata. Ama to va yanî na îzn de îlam ke ez zewejî. Yanî mi nêzana beno. Mi va no îş kesinlikle nêbeno. Mêrik çêna xo nêdano, nêdano. Karê zerrî tabii ki nêdano. Ê Çaylar de naye de mendî, eşya Uskura de. Ê Uskura de mendî, eşya ewk. Eşya tata. Dewa tata. Uca jû hevalê mi Almancî amo îzne, şiya çê dîna. Şiya çê dîna, va ke meşo, non mon kenîme hazir, non buro hona şo. Zerfetî pot bî. Ard zerfet vetin, ma non werd, zerfet werde. Niştim ro çay may şimit, ez vêşta ra. Ez vêşta ra, mi xatir waşt, ez ama corê tata, yol ağzı esto, dört yol ağzı. Evet. Binê dewa xanima mi de. Binê mezra Zerdî. He, binê mezra Zerdî de. Uca, durax de, mi qayt kerd, hîrê çar yolcî uca beklê kenê. Mi rê dest kerd berz. Ez vineta, mi va, şima çi vanê? Va ke, ta mezra Zerdî ra jû çêneke remna berda. Va, ma kî ta mendîme. Ereba ma nêguretîme. Ma va berda kotî, va berda Reqas. Ney xo rê yolcu berda. Va berda Reqas, ez ferqinde bîya. Mi va herhalde mi rê berda. Ez nêvindîya. To pers nêkerd, nêva kam rê berda, îno? Nê, pers nêkerd. Tede vezena to rê benê. Ya, ez ferqinde bîya. Mi va bêrî ya şima heta Reqasa bena, bêrî binişê ereba. Mi yolcu kerdî ereba, mi bêrî dewa ma Reqasa. Bêrî uca kerd pêya, eşya ke arda. Va hele bin, nîyadî ma erdê pê qese ama uca veyvê xo vajine. Veyvê. To va ke çal to pişt ra, kam ke pers keno ti vana. He, kam pers keno vano şima naye benê kotî, ez van pîyê ma ez de ez şon mêrde. Perroci saete 1 ya. Haydê ez cayil, aqilê mi nîyano. Qa gere sermîyan ta bivatêne ere dayê ayîb o, qaranlix bo, emşo ma ême to beyme bê cayê de diznîya ma to beme. Ama çevirî pîyê mi zaf, pîyê mi zaf mi ra güven bîyêne. Ben mîja pî, qelbê pî xo şikit, mi pîyê xo küçük düşürmüş kerd. Baş. Perrojê 1 de ez tek ama. Ez ama dolmuşê binê dewe de bîya, nişta dolmuşê ma şîme, ez berda çê pîrî. Ez îja hîrê roj menda, zama cayê çin o. Zama cayê çin o. Ez pers ken zêya ma merim va, dewa ma de çêneka remenî, zama şono lê veyvî, tawa zama çin o, ez nêzan senên o, kotî yo. Ê veyvî pêro ginena biro? Pêrigî nîya ez berda çê pîr kerda zerre jû oda, zama çin o, çê abey de vindeno, çê Dursun abey de vindeno. Çar roj nêverdo, çar roj ez qayt ken zama çin, ez xo rê teyna çê pîr de nîşen ro, ez van dewa ma de çêna remenî, xo rê zama kî şono, pîya xo rê şonê cêrenê ya ota qesey kenê. Yanî nika ti vana dewa şima dewa ma ra mo dewa ma? Dewa ma daha güzel çay ma, tabi qe ke çêna remnenê, zama xo rê şon lê nîşen ro, şonê tevera cêrenê, qesey kenê, çar roj ja menda çin o zama. Ez ki zan Varto ki vera qesey no mordem vîrî ya. Reqasa daha modern a. Ê, reqasa modern a. Ê ma modern a, çar roj însan, tamam, reqasa modern a, çêneke remnarda, çar roj însan nêvano ke hele şo bivêne, çêneke üzüntülü ya, hele derdê xo esto. Hele ma û pîyê xo qelbî de nişik tamo, üzüntülü ya, moralim bozuk, moralê xo bozuk însan nêvano. Reyna mi xo rê zêya xo ra va. Qesa heqe ci ra se vacîne yanî. Ha. Hele mi ra pers ke sebeb çik o, daha çik o. Ma bine pers kerime. Ap, to ra gore sebeb çik o yanî. Heqlî ya, derê xo de heqlî ya. Hêdî ya. Derê xo de a heqlî ya. Ama mi ra pers bigêrê, ez kî belkî şima heq danê mi. Hele vac qey nêşîya, ha. Berda çê Pîrê Alî Babayî. Pîrê Alî Babayî lajê Seyîd Nesîmî yo. Ya. Seyîd Nesîmî wayîrê kirametan o. Ya. Her kes ci ra awca dî ra terseno. Pîrê Varto yo. Yanî, van Pîrê Varto yo. Ya, Pîrê Varto yo. Kî nîyo yanî, talibê xo her ca ra yenê yanî. Zaf nas kî yo. Talibê xo estê, wayîrê kirametî yo, her kes xo ci ra şevekneno. Yanî, ber biçîna ez kî Pîrê Alî Baba kî çê de bî. Kes ez nêberda rûyê Pîrê Alî Babay. Ez teyna direkt şorî zerre, ayb êno. Tabî qusur o yanî, nêbeno. Qusur o, nêbeno. Aye de ez çê ma de bîya, kes ez nêberda, ez kî nêşîya. Yanî zerre to to weno ama. A derheq de ez çekilmiş bîyêne. Derheq çê pîr de. Ma coka veyvê herhalde tef kerde. Hênî bi kam. Veyvê. To ona oda der a, ona kes nêama lewê to. E, çê pîr de çar roj menda ke çin, zêya ma ame erin va biraya to çêna remnenê, zamayî vênenê, mi va çê pîyê xo de kî mi rind qaytê ci nêkerd, qey hela rey bêro ez qaytê ci kir senên o, hela rind o xirab o, nêzan, ma jûn de qesey kî nêkerd, ez xo rê tek de amo, têr ma jûn de qesey nêkerd. Almancî yo, perê xo esto, êleta xo esta. Ama yanî ê kî estê yanî. He, ê kî estê. Raştî sona çi heq vanê yanî, wayîrê nîyeto. Gizmê sûr guretê pay. Monto sûr gureto pa. Araba kewîye bî ez kî zana. Araba kewîye bine der a, ya ama. Araba xo lüküs nêbîya. Ha, sesê ma çi gureta, dot ra pê amo îta, raya ra bozulmuş bî, a kî ê îşte nişto trên amo, zengîn. Ti erê gina pira atanê be. Ma ez erê gina. Can weşî bi. Şima peynî de ji min ra hes kerdine ke tayê vac. Enî ez ja menda, amê ja veyve kenê, berdo qandê pîyê mi do ci, dewa ma de jû merdo. Vato dawul zurna ma mêdên piro, ayîb o. Dewa ma de asra de jû mêrd. Dewa şima de, meza zêrd de. Nê, Reqasa de jû mêrd. He, o Reqasa de kam bî apo, en to rê? Hatırlamış değil. Veyve nêkerd, va ceneza jû merdo, veyve dawul mawul nêdanê piro. Gulê asra de cenezê bî, dawul nêda piro, jû mêrd bî ha, jû mêrd va ke. Hatırlamış. He. Ez kerda zerrê jû dolmuşî. Nika apê to waya xo ruşna, vana qayt ez ên verê çêverî ya ke veyva ame ez qol qole taxmiş ken, meşermayno. Ez van ez qol taxmiş nêken. Çi qol o? Ez qol taxmiş nêken. Ti nêwazena destê apê mi kuyîne? Ha. Qey? Ma qawo şer amo modern o, vano ez. Sata bîne to va ke meza zêrd modern a. Ê ma qano timî ma daha modern o. Vano ez veyvan verçî nê qol qole taxmiş ken ben, ez kî van nê, ez ermux nêdan, çi qol taxmiş ken. O adet to rê giran êno yanî. Ha, ha. Ondan sonra ez kerda zerreyê dolmuşe, berda dolmê dewe ra tayê arda berda, a ez berda kerda pîya, 20 rojî mend, apê to êno Almanya. Êno Almanya, nafa veyvê ma vistê, cinê vistewranê kul bîyê top, tabî o sira de kî ayîb o yanî, mêrdê jûyê şoro dime biberbo ayîb o. Se kewt zerre araba, araba xevetî, duman vejîya, mi va wey pepo, mêrdê bişî. Mi da ortê zanîyanê xo ra ez pêra berba, na va cînîya vistewrê mi vana ayîb o, vana ti qey berbena? Mi va çi ayîb o, weda mi va hawo şî araba, ha nika ramite şî. Ez di roj kî xo rê berbo, serre ez nîyama Almanya, jû serre ez dewe de mendo. Apo, ma, yanî, hîn rehet bî oca ra vecîyayene, dewe ra vecîyayene, yanî to ra gore? Tabî ki rehet nêbî, mecbur bî ya. Mesela, hazırlığı çin bî, Almanya de bon nêdabî, nêdîbî. Vato ki çê çin, bon çin bî, însan ber uca kot manena. Yanî va şorîne. Yanî hetê ra dime mi va şorî Almanya tekrar. Va ez xebetîne Almanya de. Mi va ez Almanya de bonan bivên, çî mi hazir kî hona biyarî. Hetê ra kena qafika xo şona welat ke bizewicî, heto bîn ra ama tedarikê xo îta tam nêdîyo. Ha, nêdîyo. Vana nîya nêbeno. Şorî axir serana yen yanî. Ya, serna hem çê beno hazir, bon bona cêna. Aşağı mi va hem şon memleket ve wexto gîra mi Almanya, xo de guret ard. Gerçi yanî hên bî. Ma veyve vato pepo haw şî. To se va? To çîyê va nêva? Mi zerrê xo de va. To zerrê xo de va. Ya. Nika ez qêren, cîna vistewrê mi vana ere, ayîb o, vana o şîyo veyv nêqêren, dime nêberben, ez se qêren, cahilî îşte vengê xo kî mên kerdo berz. Tekit ama Almanya, ez serre îca de mendo, jû hevala mi veyvê daye kerdo, veyvê ma pîya kerdo, mêrdê daye şîyo esker. Ya. Mêrdê daye ci rê karta ruşneno, ci rê meytuba ruşneno, apê to jû serre mendo, ne telefon keno, ne jû meytubi ruşneno, ne cêb xercix ruşneno. Ma ez şon hînî ser kulenga aw, şoyme aw, aynî. A hevalan vana mêrdê mi ra eskera cêb xercix ruşno, pere ruşno, ez van hew, ê ma ne meytub amê, ne veng esto, ne telefon esto. Jû telefon dewe de bî ama o waxt. Telefon çin bî. Hew. Qey o waxt dewe de çin bî? A sira de bî, telefon bî. Ê nêkerdo ya, zê nikayî otomatîk nêbî. Tabî her çê de çin bî, dewe de jû telefon bî. Wexto ke tabî, verdê urf adet verî. Ha, îca kî ayîp o. Telefon nêkeno ya ayîp. Milet çê der o. Ayîp o, ayîp. Wexto ke vacî Zekî de xanima xo de qesî keno, modernîna kerdin verde. Ha. Ya apo, yanî ma hetê ra şona veyve cêna vana destê mi kuye, çîyê de modern o. Telefon nêkeno, ama vana hetê ra Ama ez uca nêbîya, wexto ez uca normal qarşî ke. Wa lê mi de bo, wexto lê mi de bîyêne mi normal qarşılamış kerdin. Ama însan her kes zê mi düşmüş nêbeno. Tabî, tabî. Ti vana axir pey de qese mese beno. He. Qese mese beno. Serre ez dewe de menda, jû telefon nêvano cayîl a. Gencê nikayîn xo rê ser rehet yaşamış benê. Şikir ke dinya îna bîya medenî. Şikir ke gencê ma bîyê göz açık, jûmînî yıpratmış nêkenê, xo rê jûmîn beğen kenê, qesey kenê. Keyfê xo jûmîn de yeno. Wextê ma de çi enên çi bo. Jû serre însan heval a, însan dewe de bimano, însan jû telefon nêkeno ya. Ti merda, menda, üzülmüş bena, çi derdê to esto? Ma çik o, ayîb o. Ma qey ayîb o, însan telefon keno ya vano xanima mi ra vajî bêrê koşê jû de ma tey qesey kime, hele durumê xo senên o. Yanî wextê verî ra, wextê nikayî ra ke bîyarîme têver, ti vana wextê nikayî rê şikir yanî. Şikir. Nika daha rind. Şikir nika bîyo medenî. Şikir xo rê nîya gencê ma rehet ê, görgülü yê, xo rê jûmîn de qesey kenê, anlaşmış benê. Hetan destê ma ra bêro ke ma vajîme genç yıpranmış nêbê. Xo rê jûmîn de arkadaşî bikerê, jûmîn de qesey kerê, rindek bizewejîyê, medenî bizewejîyê. Şikir ke dinya nîya bîya rind. Ya, na rind, ez na rê çî nêvana ama eke qal bî ra kî vana ya însanetî, însanetî wextê verî. Nê wellahî, nika daha rind. Camêrdîye, camêrdîye wextê verî, canikên, canikên wextê verî vano yanî nika. Wele nika daha rind, nika rind. Nika genc bi xo xo rê jûmîn de qesey kenê, jûmîn beğenmiş kenê, anlayışlı yê, pîya cêrenê, destê jûmîn cênê. Ma wextê verî sixî bî ma jû de qesey kerdêne. Nika kî xort azeb nêzewejîne ke. Ya, wele nika kî îşte nêzewejîne. Demek no problem o. Çênanê de sey kerd, ti zana Mistefa? Vac. Çêna azeb xo rê bîyêne zimistan, rayî bîyêne qapat, genc nêfetelîyêne. Çêna azeb xo rê gere bekle kerdêne hetan amnanî. Amnanî turpanê wexto kar vejîyêne, xo rê çêna ra nêzewejîyêne, nêcêrêne. Eynî çêna bekle kerde, payîz kar dêne arê, çi çax ke îş xelesîya, xort vejîyêne ter, teze payîzî peyên de çêna ra cêrêne. Ma tabî kar gure qedîyêne. Ma kar gure qedîyêne. Waxt bîyêne, şîyêne cêrêne yanî. He, bîyêne payîz, ona xort şîyêne çêna ra fetelîyêne. Qederê çênanê welat payîz bîyêne ra. Payîz bîyêne ra.